Friends, in this session, we are going to see the importance of English proverbs in our life. So, proverbs play a very vital role in order to enrich your speech and vocabulary. So, let's see the importance of English proverbs. Proverbs not only enrich your vocabulary but also improve your English proficiency. म्हणजे तुमच्या व्होकॅबलरी सोबतच तुमच्या शब्दसंपत्ती सोबतच तुमची इंग्लिश देखील इम्प्रूव्ह करण्याचं काम करतं. इट ऑल्सो इम्प्रूव्ज द क्वालिटी ऑफ युअर स्पीच अँड रायटिंग. तुमच्या बोलण्याची आणि लेखनाची क्वालिटी देखील त्याच्याने इम्प्रूव्ह होण्याचं महत्त्वाचं काम त्या ठिकाणी होत असतं. फ्रेंड्स, वी शुड ऑल्सो कोरिलेट इंग्लिश प्रोव्हर्ब्स विथ आवर मदर टंग and with our context so that we can understand the English language in a better way, and we can understand that proverbs also in a better way. So that is why it is very essential to correlate proverbs with your mother tongue.